1, 2, 3, 4, 5. Доброї раніці усім. Зараз мене звуть Микита Бровка. Компанія Symbol Buy, екстрений стрім. Сьогодні ми раптовно довідалися, що о 8 раніці супрацовники Мінськреклами приїхали з метою демонтувати вивіску з краму Symbol Buy. Як бачимо, ось зняли вже наш бягучий радок. Откажу криху на ваше питання. Ці ось гук напишіть, який гук, це все в порядку з гуком. Значить, нас попередили за 3 дні, але безумовно, що ми самі відмовилися здимати вивіску, тому що ми в этом не зацікавлені. Мінськреклами посилається на те, що у нас нібито скінчився паспорт реклами і ми не маємо права розміщати цю вивіску тут. Як бачите, ось ця структура Мінськреклами. Туди можете накеровувати свої звороти і питання. Дякую за інформацію про гук. Коли є якісь питання, задавайте. Будемо відказувати. Нагадаю всім, що ми працюємо ще до 29 числа, тобто неділя ще включно. З 10 до 8 вечора можна прийти в нашу краму і ще поспіти набити те, що у нас ще залишилося в наявності, а в наявності залишилося вельми мало. Майк, на жаль, практично нема, тому якби приходиться глядіти, що залишилося. Про білборди, слушно ви зауважили, що бывают ситуации, коли вывески висят абсолютно без усіляких документов годами, а у нас, якби, при том, что мы справно оплачиваем, для того, чтобы вот такая вывеска висела, оформляется 2 паспорта рекламы, и за кожный мы платим в районе 20-25 рублей в месяц, то бок мы оплачиваем городу. За то, что вот эта вывеска висит, ну, коля нашей же крамы. Мы платим за это городу, і тим не менше, якби, у нас здимають, якби, цю вивіску, хоча у нас все оплачено, зараз доведеться ще розбиратися з взаєморозліками, тому що отримується так, що ми оплатили, а нашу вивіску здимають. Рамки на номери авто у нас є, можете підходити. Чи буде працювати крам онлайн? Зараз не можу докладно сказати, чи буде працювати онлайн, якби, покуль як есть, так есть. На сайті у нас можна замовити тільки значить, стикери солідарності, а більше у нас нічого немає. Так, вивіску вони нам покинуть, якби, то бок ми потім заберемо це все собі. Ось бачите, ось така от машина приїхала. Стяги есть, ще є. Приходьте загодя, щоб поспіти, якби, все буде окей. Дякую за підтримку. Звісно, ми відчуваємо. Чехлы на телефоны, на айфоны есть. Некоторые модели.
Чел с камерой, я думаю, что будет с 10 разницы. Стяг коштує 15 рублів без, ну, звичайний стяг і 25 рублів з погоней. Бачите, по-хутенькому все откручивают. А идти маек нема. Ну, коли нечто будет с вывеской, то будем выкликать милицию. Про интернет-краму докладно сказать не можем. Ну, бачите, не знойдуть, нема там нічого. Это рабочие просто демонтируют. Это солдаты, они просто стреляют. Это ОМОН, и он просто бьет людей, как бы. Ну, вот такая логика может быть. Як бачите, вулицю перекрили. Интересно, они потом фасад покрасят или плюнут, будет пятно. Ось тут у нас, бачите, замалявано, тут було... Нам не хотели узгоднять рекламу до того моменту, як ми не замалюємо ось це все. Причем так, как это тон в тон совпадало. И вот мы амаль практично подобрали, и тоді від нас відчепилися. Якби зараз я не думаю, що нечто вони будуть робити, якби і... Так, это специально приехали выпуск снять. Так, это приехали специально снимать. Дякую вам за підтримку. Ну, приберемо на склад, напевно, вивіску, куди ми її денемо, не на вулиці ж ми її покинемо. Да, демонтаж бесплатный, но сказали, что выставят некий рахунок нам. Ну, хай в суд подают, мы сами за это платить не будем. Потом еще компенсацию выплатят нам за это. Самое цікаве, що у нас якби бицем би реклама одна, але у нас ось був бягучий радок і гета. І нас примусили два пашпорти реклами оформляти. Кожний пашпорт реклами треба заплатити там в районі 150 рублів за оформлення і в районі 150 рублів чоловіку, який займається оформленням. І за їх треба ще особливо платити.
і выставілі розныя каэфіцыенты, то бок адно крыху за бягучы радок крыху даражэй, за гэты крыху танней, і в раёне там 50 рублёў у месяц мы плацім, каб просто вось на нашым жа фасадзе гэта вісела. І мы будзем спадзявацца, што пасля 9 числа все вернется. Пасля таго, як усё скончыцца, канешне, плануем. Нейкі трэск, дзе будзем зараз правяраць новае юрліцо, ну, як бы, вы ж самі павінны разумець, што новае юрліцо, як бы, оно не дапаможа, як бы, у сітуацыі, калі такі кантроль ідзе, як бы. Працуем з 10 до 8. Сёння прыходзьце, канешне, мы працуем. Машины нас падтрымліваюць, як бачыце. Прадукцыю можна купіць у нашай краме сёння, заўтра і да нядзелі з 10 до 8. На сайте зайдите, почитайте, это стикеры с надписом «Психоз», 3%, кошт на их стоит 5 рублей, потому что как бы, специально стоит такий кошт, как вы могли подтримать, не просто купить стикер, а подтримать нашу деятельность, потому что у нас шмат видатків розних. Зараз треба заплатити за оренду, податки і все остальне, якби. Тому ось таку ідею ми придумали со стикерами. Они думают, что вывеску... Сапраўды, да, тут уже нам вывески не потребны, тут и так все ведомо. Так что... По пошце пакуль магчымасці няма, пакуль не прымаем мы замовы, на жаль. Сапраўды, я згодны з вами, што людзі толькі, улады робяць сабе толькі горш. Ось так ось тут висела наша вивіска, тепер ось так тут пригожа. Інтернет-краму зараз ми не... Інтернет-крама у нас зараз не працює, без світла ми не можемо опрацьовувати замови, у нас розсинхронізується, то бок наявність у крамі, наявність на сайті, для того, щоб підтримувати належний уровень сервісу. Мы прибрали с сайта все, кроме стикеров, потому что, ну, на жаль, мы не можем робить все так, як на тим узровні якості, які ми повинні показувати. Дякую всім, що глядите. Така раніця. 8 годин приехали, мы сами не чекали, мы думали, что это будет днем, но я подумал, что они побоялись як бы робить это, коли тут стояла черга, да, думаю, неужели они сьогодні приедут, да, но они вирішили приехать в 8 раницы, как не было еще людей, потому что, ну, людей немає, як би, ось тільки хто мінаки випадкові, а вас, наших клієнтів, які приходять до нас в краму, зараз немає. Доброї раниці. Ми самі не ведаємо назавсёды ціні. Ну, люди платять в казну налоги за маркетинг. Ну, це правда, якби ми платимо ще й за те, що на нашому же фасаді висять ось гэтай вивіски, а потім приїжджають і здимають з гэтай вивіски. Неяк так. Каб за вывеской не знайшли доляры и картины, я специально сюда приехал, каб гэта проконтролировать.
Продаем. Будем продавать. Мы до недели еще працуем, будем продавать. Інтернет-крама пакуль невядома, будзе працаваць ці не. Бачите, хуценька демонтуецца все. Расскажите о своих чувствах. Ведаете, мы уже тут пройшли праз усе стадии там. Тому якби тут у нас уже, на жаль, не засталося эмоций якби наконт усей этой ситуации. У неделю працуем еще. Ну, коли хочется нечто набыть, приезжайте максимально рано, потому что якби иначе не поспеете просто набыть, может быть, то, что еще у нас ничего не застанется. Шукайте нас на Машерова 18. Тут мы зараз находимся на Машерова 18. А куда вы это все несете? А куда вы несете это все, я пытаюсь у вас? А что вы грузите? Глядите, хочуть звести. Ну, сидим вот так. Ничего не комментуется. Я керовник, наместник директора компании. Вот грузить ничего не кажут, что грузит, как бы. Ну, проехать я им не дам. А куда вы что грузите? Куда вы грузите? А вы кто такой вообще? Я керовник компании. А, керовник компании? Да. Вопросов нет, а мы ждем. Вы отсюда не уедете с ними. Нет, мы оставляем вам, вы подписываете акт, все. Ну да. Все, уезжаете. Да, что же сразу не сказали? Ну так я подошел, спитав, ніхто нічого не відказує. Секунду, допишу. Ну, бачите, сказали, что уже не будут увозить. Так, как вас записать? Бровка Никита Николаевич. Так, вот. Бровка.
Воровка Никита Николаевич. Аккуратненько, ставьте себе поехали. Так, распишитесь, почитайте. Вот наше предписание. Ну, только расписывайте себя последнюю подпишу. Все, поехали. И второй экземпляр составляется. Ну, мы отснимем, потом будем перейти. Нет, давайте сейчас. Давайте сейчас, хорошо. Надо было подготавливаться. Надо было распечатывать. Жай, ну да. Сейчас, 2 минуты. Як інтернет-крами пакуль не можемо сказати. Не увозять, все, покинули, зараз акт складуть якби на другий екземпляр, тому що. Живе Беларусь! Твой магазин. Сочувствую. Соболезную. Ну, то ще не поїхали, бачите, навіть сам супрацовник Мінськреклами сказав, що спочиває нам. Кероваться машины. Нет, там все есть, там черный короб, это у нас бегучий родок, там все стоит на месте. Це зараз я проверю. Сгрузили? Не, сгрузили, все нормально. Да, вон там бегучий родок стоит. Да, тут все на месте. Надо все это вымыть еще, прибрать на склад. Складають другий екземпляр акта, як бачите, по моїм потребуванням. Продукції мало засталося, так що продукції у нас, на жаль, засталося мало. От таких цішоток, як на мені, так само нема. Ось. Але подиходьте, просто зараз 10 ранець вже буде черга і буде заставатися все менше і менше продукції, тому якби подиходьте, набивайте те, що засталося. Ось. Ну, виселяють нас з Міцер, нас не виселяють, у нас з оренди все нормально, але у нас просто кожен день перевірки. Зараз МНС уже, МЧС нам пропонує вже припинити діяльність, тобто по самим помешканням все окей, якби, но у приватної власності у нас домова заключена, нас просто так нельзя виселити, але от ситуація так складається, що шмат інших обставин вокол, якби, які не дають нам нормально працювати. Нема з буслами, нема, на жаль. Нема, на жаль, з буслами. Онлайн покуль не ведаем. Солігорськ, респект.
И Жабинка, респект. Все мы хотели. Но еще до недели можно поспеть. Можно поспеть подъехать, как бы. Нечто набыть таким вось чином. Тримаємося, тримаємося. Дякую. Дякую велике за підтримку. На пашпорти, напевно, нічого. Стяги, Данило, стяги будуть. І ви самі пишете по-російську, і ви якби будете розважати про те, яка у мене білоруська мова. Круто. Добрый день. Ну, до нас не просто прийшли від дяді, до нас кожен день приходять в різні структури, якби, і не дають нам працювати. Тому ось вимушене було таке рішення. Казахстан, Брест, всім респект. Зубров нема. Склали копію акта, зараз будуть підписувати. Ті супрацовники так само здимали. Машерова 18. Ось ми знаходимося на Машерова 18. Ну що? Давайте. Все, з'їхала машина з маніпулятором. Тут засталися сами супрацовники, ось нам акт склали, не хотели нам вот так давать, з'їхали і все, ну капець. Все треба потребувати, все треба просити. Ну зараз печатку зараз не обов'язково ставиться, 7-й декрет президента. Ось, по 7-му декреті президента печатку ставити не обов'язково. Ось, тому якби, в принципі, все підписали, якби. Не можу я тут заявити, що нечто тут незаконно зроблено. Зараз так, зачитаем акт. Составлен работником Минск-рекламы в составе начальника УНР Суровича ВС, токаря, лозовика, слесаря МСР Гайдукевича в том, что согласно предписанию Главного управления торговли и услуг Мингорисполкома по адресу Машерова, 18, демонтирована реклама ООО «Симбальбай». Начальник УНР вот это вот, слесарь МСР, токарь от ООО «Симбальбай» получил. Але бачите, вот засталась у нас реклама такая вот. Справа в тым, что до паловы квадратного метру вывески не потребуюць узгаднення. І тому у нас ось тут ось така наша вивісочка засталася, і ось така засталася. А гэта все демонтовано. Ну, а може яка розниця, зверху воно стоїть, ці знизу. Так що... Ось така ось ситуація. Продавайте по себестоимости продукцию. Ну, вы продавайте что-нибудь по себестоимости, а як нам платить аренду, зарплату людям? Налепки з погоні, налепок у нас вельми шмат, в принципі, засталось, у нас налепок з погоні хапає. Там ви можете підходити, якби, і набивати у нас нечто. Так, стяг тільки у нас, якби стяги ще ось по ситуації на раніцу. У нейкай колькасці ёсць, таму прыходзьце на ўпрос до 10 раніцы, а лепш раней, таму што, ну, хутчэй за ўсё, яшчэ да адкрыцця будзе чарга. Вось, і тады зможаце, можа быць, нешта набыць. Но мы будем старацца, каб наяўнасць была. А што будет в этом помещении? Ну, мы будем пакуль, мы не з'язджаем нікуды, мы просто не будем працаваць, таму што нам, ну, не дазваляецца. Але памяшканне за нами застаецца пакуль што. Бейсболак з пагоні няма у нас. Цацкі, пару штук цацак учора было. Я думаю, ведаеце, што сёння таксама, можа быць, зробім стрім, каб пасярод дня паказаць. Небольшого размера у нас нема масок, маек, ёсць толькі вялікіх памераў, на жаль.
дзвоніць нехта. Торби у нас з орнаментом, до речі, ёсць, даволі їх шмат, і можете падыходзіць набываць. Для аўто з сімволікай у нас ёсць рамкі для аўтонумароў. Вось, таксама можна падысці набыць. Праз сайт пакуль толькі стыкеры салідарнасці. Толькі стыкеры салідарнасці праз сайт можна у нас зараз набыць. Вось. Маладэчна жыве вечна. Дзякуй за падтрымку. Маскі зараз не магу падказаць. Здаецца, учора нешта было, як бы ці засталіся маскі. Трэба зараз заходзіць глядзець, пакуль што магчымасці трапіць у краму няма. Гульняў, па-мойму, няма. Трымаемся, Гомель, респект. Так што, калі ёсць нейкія пытанні, мужчынскія эс наўрад ці, можа быць, толькі калі світшоты нейкія мужчынскія эс яшчэ засталіся. Але вы павінны разумець, што і зараз я кажу, што яны ёсць у наяўнасці, калі вы прыйдзеце там праз дзень, это не значыць, што яны будуць. То бок новы тавар у нас практычна не паступае зараз, то бок мы распрадаем астаткі, якія у нас засталіся. І адпаведна людзей прыходзіць вельмі шмат, кожную хвіліну фактычна нешта набываецца ў краме. І я даю вам інфармацыю, а вы прыйдзеце праз там некалькі гадзін і ўжо нічога не можа не быць проста у нас у наяўнасці. Вось такі момант таксама трэба разумець, таму мы зараз як бы даваць інфармацыю пра наяўнасць аператыўна, на жаль, не можам. Вось. Мінск реклама, да, сапраўды, Мінск реклама такая неадназначная структура, з імі бывае заўсёды складана. Вось, просто абсалютна неабгрунтавана адмаўляюць як бы у размяшчэнні некаторыя рекламы, як бы это, на жаль, просто кампанія, якая фактычна нават не з'яўляецца нейкім дзяржаўным органам, вызначае всю рекламную палітыку ў горадзе, як ім лепш, і, то бок вось такім вось чынам. Так вось і атрымліваецца. Вось. Вокладкаў для аўтадакументаў у нас ужо, на жаль, няма. На жаль, уже няма. Задавайце пытанні, калі нешта кагосьці цікавіць, як бы зараз яшчэ магу паадказваць. А так, в прынцыпе, дзіцячыя ёсць. Дзіцячыя цішоткі якраз такі у нас і пазаставаліся некаторыя. Учора вывешвалі, Жодзіна, паўсюль нашы людзі. Дзіцячыя цішоткі ёсць у нас некаторыя. Вось, таму як бы за дзіцячымі акурат можаце пад'ехаць, паглядзець, як бы. Вельмі шмат званкоў паступае. Вось. Бранзалетікі, скураныя бранзалетікі ёсць у наяўнасці. Таксама засталіся. Чехлы толькі для айфонаў у нас, на жаль, нешта пазаставаліся. Вось. Да, для дзетак трохі цішотак ёсць. То бок вось такім вось чынам. Каб не стаяць у чарзе, вам трэба прыехаць, я думаю, што ў 9:30. Калі вы ў 9:30 прыедзеце, то яшчэ нікога не будзе перад вамі, хутчэй за ўсё. Я не даю гарантыі. І, в прынцыпе, паўгадзінкі вы пачакаеце і адразу трапіце ў краму. Таму што калі днём вы прыедзеце, то я думаю, што там трэба будзе недзе гадзіну пастаяць. Пастаяць недзе гадзіну. Купіць з США, на жаль, пакуль што нельга, пакуль не прымаем замовы праз сайт, не маем магчымасці проста іх нават апрацаваць. То бок вось такім чынам. Сцягі у нас па 15 рублёў, па 25, па 15 звычайны, па 25 з пагоняй. Вось. Давайте покажу вам яшчэ, што у нас тут дасылалі. Так, раней мы дасылалі за граніцу. Покажу вам, што у нас тут засталося ад нашай вывескі. Чехлы на телефон, на айфоны толькі ёсць. На рыбалку. На рыбалку напишите мне в асабістае паведамленне. На рыбалку я хочу. Хочу на рыбалку даўным-даўно. Асабліва, калі хтосьці умее добра разбираецца ў гэтым, а не так, як я, то я з задавальненнем за кампанію з'езжу з кім-нибудь на рыбалку. Так што Мікіта Броўка мяне завуць, знайдзіце ў інстаграме. Значит, чым будзем займацца, калі зачыніцца крама? У нас ёсць чым займацца. В прынцыпе, шмат як бы яшчэ ёсць розных задач, якія трэба выканаць. Вось, і таму будзем падбіваць, як бы там вельмі шмат папяровай працы застаецца ўсё адно. Все адно, як бы людзі прыходзяць яшчэ за сваімі замовамі, ўсё адно у нас нейкія звароты замоў будуць, это трэба ўсё апрацоўваць, там, вяртаць людзям грошы і так далей. В прынцыпе, тут шмат працы ўсё адно.
Пакуль не прадаем, але калі ўсё будзе кепска, то выставім на аукцыён, нехта вот у калекцыю можа прададзім каму-небудзь эту вывеску. Ну пакуль спадзяемся, што яна нам яшчэ спатрэбіцца. Тым больш, што добрая вывеска, вот 2 гады ці колькі она уже больш у нас правісела. Стан цудоўны, як бы нічого не выцвела, нічого не сапсавалася, толькі крыху брудная, памыць трэба. Зняли Минск рекламы предписание, что незаконная у нас быццам бы конструкция. Вось так яна знутрі выглядае, каму тэхнічныя падрабязнасці нейкія цікавыя. Бачыце, вось тут знаходіцца блок сілкавання, ад якога запітана вось такая вялізная колькасць светладыёдаў. Вось тут вот ідуць светладыёдныя модулі, адзін за адным, як бы. І, адпаведна, вечарам это все включаецца, і за кошт того, што яны вось так вось раўнамерна тут стаяць, і вывеска, як бы, подсвечивается. А уже непосредственно вот на эту конструкцию с подсветкой сверху чапляется вот такой вот короб. И уже как бы на этот короб, значит, у нас вешается вот эта вот штука. А тут, акрамя основной вывески, у нас еще есть бягучий радок вот с такой конструкции. Бачите, там шмат светладыёдаў, і яны ўжо нашу інфу всю вешалі. Незразумела, як демонтавалі, вот шмат нейкія кавалкі дратоў вісяць. Мне цікаво. Да, вітую пару просто откусили. Капец. Откусили просто вітую пару, якая йшла. І, блін, тепер я не ведаю, як это, калі будзе это все вертацца. Там просто со стены теперь кавалок вітой пары тырчыць, як бы, і трэба будзе неяк падпаиваться. Незразумела. Потому что вывеска подключается, як бы, да, праз компьютер программуется, и дрот просто тырчыць со стены, як бы, и вот проблемно теперь будет при монтаже это выкарыстоўваць. Ладно, хай ляжыць она пакуль як ляжыць. На конт давайте вывески с иностранными буквами все снимать. У нас есть, до речі, по законодаўстве, что калі вывеска на латиницы, то трэба, каб гэта быў або адрес сайта, або зарэгістраваная гандлёвая марка. То бок по-іншаму вывеску на латиницы, в принципе, звычайна нельга поставить. Тому як бы по законе о рекламе повинно быть таким же самым шрифтом, таким же помером. Это повинно быть продублявано кириллицей. У нас адрес сайту, тому як бы мы можем на латинице вось такую вывеску разместить. А калі як бы калі б это был у нас не адрес сайта, а просто было бы написано символь, да, символь. Символь просто без BY. Тады нам трэба або таким же чином продубляваць это кириллицей, таким же помером шрифта, або зарэгістраваць гэта ў якасці гандлёвай маркі або знака абслугоўвання. То бок вось такое в Беларусі у нас законодаўства. По-іншаму, як бы, на жаль, это все не робіцца. Вось. Ну што, сябры, калі ёсць нейкія пытанні, задавайце пытанні, крыху яшчэ пастрымім, там хвілін 10, можа быць, максімум. І будзем тады завяршаць, таму што увесь секшн скончыўся, як бы, і вдруг вы крамолу какую написали. Да нема у нас ніякай тут крамолы. Дольче Габбана. Ну, Дольче Габбана, в принципе, в инстаграме Микита Броука подписаны, подписывайтесь, зараз вам напишу в комментах. Подписывайтесь, глядите на конт Дольче Габбана. Дольче Габбана у нас, в принципе, зарегистрированная гандлевая марка.
і таму Дольче Габбана можна размясціць. Ну калі в Дольче Габбана было не зарэгістравана, тады Дольче Габбана знізу кириллічнымі літарамі трэба пісаць. Трэба рабіць дубль, это у нас так по беларускім законодаўстве. Значит, майки больших размеров есть. Больших размеров яны у нас есть. Великих померов у нас, в принципе, засталося. Складывается впечатление, что вы знаете лучше, как и что должно быть, чем структуры. Я вам так скажу, что структуры, калі взять некие контрольные органы, вельмі часто здараецца так, что кадры, якія там працуюць, яны недастаткова таксама кампетэнтныя ў тых пытаннях, якімі яны займаюцца. Тому что, ну вы самі подумайте, навошта кваліфікаванаму бухгалтеру, да, чалавеку, які разбіраецца ў бухгалтарскім уліку, чалавеку, які разбіраецца ў справаводстве, у падатковых законах, якая ў яго будзе матывацыя працаваць у дзяржаўнай карнай структуры, да, там, дзе невыносныя ўмовы працы, там, дзе нізкія заробкі. Гэты чалавек пойдзе ў прыватную кампанію і будзе там зарабляць абсалютна іншыя грошы. И это так само, ну, великая проблема, потому что повинны быть у контролирующих органов квалификованные кадры для того, чтобы они ахоўвалі интересы державы, да? А у нас атрымліваецца, что, ну, у структурах не заўсёды працуюць як бы высокакваліфікаваныя кадры, і таму дзяржава зноў жа недаатрымлівае у бюджэт там нейкія падаткі ці яшчэ штосьці, тому что, ну, яны просто сидзяць і нічого не выяўляюць. Уявіце сабе, ну вот вы приходите на кірмаш, да, куды-небудзь, вы давно там атрымлівалі чек? Ну, чеки ніхто не дае, і ніхто этим не займаецца, ніхто это не кантралюе, да? Мы, напрыклад, сидим, як бы пробиваем кожны чек, кожны чек, які до нас приходзіць. Это все фіскалізуецца, да? З кожнай копейки заплачены падаткі, да? Туды ніхто не приходзіць, не правярае, як бы, і, ну, а павінна все, я лічу, быць, што празрыста. Никакой, все уходят на фрилансерство, в налоговой сидят одни пни. Ну, не буду так сам от себя казать, но розные повсюду люди, ну, але ситуация такая, что да. На жаль, у контролюющих органов, на вот коли нехто там попрацуе, як бы толковый человек, часто оттуда яны сыходят, на жаль. Ось. Маленькие померы, маленьких померов нема. Есть у нас только великие померы. Стишоток там практично ничего не засталося. Зусім мало, але все великих померов. Могилев, дякую за підтримку, Могилев. Ну что, какие еще питания есть? Что вам еще рассказать? В принципе, мы уже в интернете все, что можно было, написали. Вот. У неделю, апошний день мы працуем. Так что до недели, вот тут вот с 10 до 8, вот бачите, секундочку. Ось бачите, вывески уже нема. Але ёсць вось гэтая. Але ёсць вось гэтая вывеска і вось гэтая вывеска. Таму як бы спадзяюся, што вы нас знойдзеце. Таму пад'язджайце. Той, што ў краме не магу, трэба, у нас няма электрычнасці. Немагчыма прыкласці таблетку, немагчыма адчыніць дзверы. І пакуль это трэба ісці ў іншае месца, браць спецыяльную прыладу, потым адчыняць дзверы, як бы я зараз это просто не магу зрабіць. У Россию товары мы не доставляем зараз, потому что мы не приймаем замовы про сайт, не можем их просто опрацовать, у нас практично товаров нема. А я сподіваюся, что в будущем все будет добро. Из Бахрейна привет. Экзотичная краина. У нас з Эмиратов колись замовляли. Если вывеску баллончиком на стене нарисовать, но мне уже были такие думки. Расскажите сначала, почему закрылись, интересно послушать от первого лица. Глядите, чому ми зачинилися? У нас у минулую пятницу забрали ці шотки «Психоз». Спынили кур'ера, забрали, дагэтуль нам их не вернули. У понедельник зникло святло. Нема святла, дагэтуль святла нема. Во всім домі святло есть. У нас святла нема электроэнергии. Значит, у той же день, практично у понедельник, пришла до нас санстанция на швейную вытворчасць. Поглядели все помешканні и, значит, вынесли предписание об спыненні деятельности и заборонили нам вытворчасць. А одночасово с санстанции пришла милиция
міліція сказала, що до нас поступив зворот, що у вас тут відбувається нейкая быццам бы суперзаконная дзейнасць. І, значить, быццам бы нейкая суперзаконная дзейнасць. Нам трэба праверыць, і убачылі, што у нас там ляжыць 9 сцягоў. Вынялі для праверкі гэтыя 9 сцягоў, значыць. Потым, вось учора МЧС нам вынесла паперу, значит, что прапануе нам спыніць дзейнасць, тому что у нас не працуе пожарная сигнализация. Так а у нас святла нема. Там есть прибор специальный «Молния», да, там есть резервная крыніца сілкавання, да, для того, как працавала. Ну там максимум пару дзён оно можа папрацаваць, і у нас сапраўды не працуе пожарная аўтаматыка, потому что у нас нема святла. І цяпер яны выключаюць нам святло, і потым на гэтай падставе кажуць, што у вас не працуе пожарная аўтаматыка, спыняецца эксплуатацыю памяшкання. Вот такая неяк логика. 4 всадника апокалипсиса. Будете продолжать продвижение YouTube-канала. Мы зараз довольно активно занимаемся просовыванием YouTube-канала. Просто в идеале хотелось бы трансляцию запускать одночасово во все крыніцы, но просто вот сегодня терминово пришлось сюда ехать о 8 раницы, тому вот запустил трансляцию у Инстаграме. Вот, потому что мы ведаем, что у нас в Инстаграме самая великая аудитория, а больше никуда YouTube бы не репостнули, тому как бы вот мы запустили просто стрим зараз у Инстаграме. Интернет-пляцовка вы зачиняется. Ну, покуль как бы за очередь нет возможности заехать с работы с утра до вечера. Стяги есть, стяги еще покуль есть, как бы, ну вот зараз есть. А вчера был свет, как двери открывали. Но у нас для этого специально есть штука там, как это ручным способом это робится. Вот. Светла у нас уже нема, тыдзень у нас нема светла. Мы уже тыдзень без светла. Тыдзень без светла. Працуем, неяк перабіваемся. Вот. Сегодня мы будем працаваць. Сегодня працуем с 10 до 8 по стандартному графику. С 10 до 8, ни хвилины позднее, ни хвилины ранее, потому что это так само по законодавству все контролюется, якби, і ми повинні працювати в відповідності з тим графіком, який у нас узгоднений. Ну, у каси є свій акумулятор, у нас працює каса на акумуляторі. І термінал у нас працює на акумуляторі, тому якби ось таким чином. Автономне рішення додатково ще підзаряджаємо різними способами. В принципі, автономні криниці використовуємо для того, щоб у нас все працювало. Что опять за дичь происходит? До недели включно, працуем до недели включно. Дичь такая, что вот у нас вывеску сняли. Вывески нема больше. На том месте, где она была, нема. Так-то она у нас стоит. О, машины подтримливаются. Брест з вами, Брест цудовный город. Был у вас неодноразово, приезжал, якби. У гости. Ну что, кто еще что не ведает, кому еще что рассказать? Откажу на все ваши питания, можно подъехать поменять. Если есть без примера, маловато она мне. У нас маек практично нема ніяких, тому мы не сможем вам просто поменять. Тому, коли хочете, вы можете подъехать, вернуть нам ее, мы вам вернем гроши. Вот, только таким чином. Мы бы с радостью вам поменяли, но мы не можем поменять. Будете открывать новую контору или место дислокации поменяете, но я не думаю, что нам зараз это допоможе. Тому що, бачите, зараз жорсткі контроль. Ви так не відказали на контур по інтернет-пляцовці, потреба зрозуміти жихарам інших городів. На даний момент ми, як інтернет-крами, не працюємо. Якби більш докладної інформації ми вам так само дати не можемо. Тому, якби, звісно, ми хотіли працювати онлайн. Вот. Але не зрозуміло, якби, просто ситуацію тим, що ми зараз навіть вже об'явили, що ми зачиняємося, і все одно кожен день ніякі проблеми, кожен день ніякі перевірки, кожен день відбувається тиск. Вот. Тому, якби, що з товару осталось? Ну, мало що засталося. Кубки некоторые застались, нечто там по отдельно засталося. Вишиванки, до речі, засталися. Вишиванки у нас стрім із очереди. Ну, покуль черги нема, не можемо здимати. Так что можно купить, есть флаги. Стяги покуль еще есть. Приезжайте, вот зараз у нас 8:59, можете уже выезжать. И, в принципе, когда вы приедете до 10 раницы, то стяги вы поспеете набыть. Больше, как бы, я вам обещать ничего не могу.
Інтернет-магазин. Про інтернет-крами я вам кажу, що нам не то, що забороняють конкретно ось тут гандлювати. Нам ну, просто от заборонили використовувати, хочуть заборонити використовувати гэты помешкання. Нам заборонили витворчість, тобто тут вельми складано в таких умовах працювати. Ось, майк у нас нема практично. Практично немає, якби нешта засталося криху, якби, але це все вельми хутко скончиться. Пробачте, звонки тут ніякі йдуть. Кроме вашего магазина, похожую продукцию. Ну, стяги, я не ведаю, негде повинно быть. Почему в нашей стране не любят мелкий бизнес? Ну, справа не в том, что не только не любят мелкий бизнес, они любят таких, как мы, потому что я думаю, что мы уже не просто крама, мы нечто большее. Звонки некие прорываются, не ведаю, кто телефонует с городского номера, поглядим. Бизнес по-белорусски, да. Это да, это и есть бизнес по-белорусски. Вот бачите, на фоне вывеска наша была ось там. Ну что, сябры, задавайте опошнее питание, в принципе, и будем скончивать тогда стрим. Может быть, использовать ваши принты для печати в других местах. Принт-психоз у нас викладений на сайті для вольного використання. Як в інсті знайти вас? Зараз напишу вам я ще раз. Микита Бровка мене зовуть. На пашпорт нема. В суботу нечто застанеться, но нечто застанеться. Цішоток практично немає, цішоток немає. Байки есть, Ваяры Беларуси у нас такий дизайн, можете зайти там у соседках у нас пошукать. Ваяры Беларуси у нас, в принципе, там есть практично все померы еще. Вот. По интернете покуль не могу отказать на это питание. Хоча за все, что в ближайший час, напевно, повновартосними працювати не зможемо. Вітаю, Юри. Вітаю. Так що, я думаю, тут саме головне питання, усіх цікавило, ці є стяги є ще є зараз. Коли ви хочете набити стяг, московсько-венський – це не ми. Значить, неділю опошній день, да, неділю опошній день працюємо. Wildberries, ну не ведаю. Мило каралі вчора, гарбати вельми шмат. Вельми шмат гарбати у нас засталося, і мило каралі так само вчора було. Була нейкая колькость, може штук 10 заставалося. Ну гарбати шмат, тому якби під'їжджайте. Гарбату можна набити без проблем. Дякую за підтримку. А ці є у нас люди не з Білорусі, якби. Хто з-за межі нас глядить? Напишіть, коли ласка, у коментарях. Напишите в комментариях. Мы не переезжаем, покуль мы никуда не переезжаем, мы просто зачиняемся. Часово сподіваємося. Берлин, Ванкувер, Испания. Класс, какая география великая. Харьков, Красноярский край, Варшава, Ставрополь. Ну я сподіваюся, коли ви білоруси, коли ви були вимушені з'їхати за межу, я вельми сподіваюся, що прийде той час, коли ви всі захочете повернутися в нашу країну, яка стане вже іншою. Перу, Німеччина, Емірати. Емірати круто, замовляли у нас з Еміратів. Білорус со Смоленська. Шкода, вялізна ось кількість людей, ми були корисні менавіта для людей, які вельми шмат, хто живе за межою, приїжджає в Білорусь, хто живе в Білорусі, їздить до своїх родичів за межу, вельми шмат набивали в нашій крамі. І розвозили по усім світі нашу продукцію. Да, сподіваємося, що, я сподіваюся, що всі, хто вимушений був з'їхати, зможе і вернутися у нову Білорусь. Отава. Круто. До речі,
Може бути вже перший чоловік у черзі. Жаночек тишоток нема, практично нема. Практично нема, якби, мені 58, гляжу на те, що відбувається, жах бере. Коли нічого не зміниться, уся талановита молодь просто з'їде відсюди. Буду так само промовляти білоруську. Чудовний вибір. Да, Августа. Ну і ми сподіваємося, що да, так ніяк і буде. Да, ну бачите, працювали ми 6 років, працювали, в принципі, нормально, а зараз, як бачите, безпрецедентний тиск на нас відбувається. Я думаю так, що з таким безпрецедентним тиском ми бачимо, що справді держава почала боятися усього, чого тільки можна, як це каже, об тим, що зараз безпрецедентна ситуація. Безпрецедентная ситуация, и шансы на то, что нечто изменится, максимальные шансы. Коли немає електричності, ці можна у вас оплачувати карткою, ці тільки наявними. У нас і термінал працює, і касовий апарат працює, тому можна оплачувати і карткою, оплачувати можна і наявними. Значить, і картки халва ми приймаємо навіть, ми приймаємо картки розтерміновок. В принципі, усі картки розтерміновок, які є в Білорусі, ми приймаємо. У нас домови є з усіма банками, з усіма, якими тільки можна. Привет, мы белорусы, живем, работаем в Сочи, всей души поддерживаю, молю, чтобы в этот раз все получилось. Сочи, респект. Так само сподіваємося, що все отримається. Бачите, уже перший чоловік підійшов. Калифорния, супер. С Калифорнии есть у меня знакомые, так само сябры. Ну что, сябры, будем завершать наш стрим. Ось, в принципе, все, что можно было, рассказал, все, что можно было, показал, якби. Там, якби, я думаю, что, может быть, посеред дня еще сегодня выйдем так само в трансляцию, поразмовляем с людьми, якби, расскажем вам, что засталось у нас. Мужские майки с орнаментом. 3XL выше майки были, коли не помиляюсь. Пару штук заставалось. 3XL, только вот такие померы, 3XL. Нічого, більш-менше нічого немає. Полоцки в Германію за межу не доставляємо покуль немає можливості такої. Мужчинские 3XL померы есть, покуль что. Жаночие XL-ки некоторые. Китайцы, до речі, у нас давно, у нас китайцы купляют, так что респект вам, респект вашему мужу. Поштовки, по-моему, уже нема поштовок. Ось тут магнітики, бачите, є магнітики. Ось гэта, до речі, реклама у нас засталося. Ляльки було, декілька лялек вчора було. Для номеров есть рамки. Онлайн можно только купить только стикеры солидарности. Только стикеры солидарности. Вокладок на пашпорт нема. Все розкупили, накольки я ведаю. Зараз уже час підходить, ну хоча ще не хутко, треба трапити у краму. Ось. Якось так. Доброї раніці. Доброї раніці. Анастасия, у нас онлайн-стикеры, потому что мы не можем подтримать синхронизацию наявности того, что есть в краме, и то, что на сайте. Как люди не замовляли, да, роблять замову, а ми не можемо їм поставити, доводиться відмовлятися, вертати їм гроші, якби, і, ну, ми не можемо належний уровень сервісу заховати, тому ми вимушені були від онлайн-гандлю зараз відмовитися. Стяги є, приїжджайте зараз, приїжджайте до 10 раниці, стяг тоді ви зможете купити. Що буде потім, не можу вам підказати. Глядите, у нас залишилося 20 секунд до кінця стріма. 20 секунд до кінця стріма. Тому усім дякую, хто був на стрімі. Велике дякую за підтримку, за ваші питання.
Справы, ну не вельмі справы, але мы не унываем. 9 секунд, 8 секунд. В Украіну няма дастаўкі. Так што заходзьце да нас з соцсеткі, пазней будзем яшчэ стріміць.